Märten Kuusk, esimene päev on juba möödas kohe. Milline oli su esimene reaktsioon, kui me lennukist maha astusime ja kokku puutusime sellise kuumusega? No, reaktsioon oli selline, nagu keegi oleks sooja puhuriga, ütleme, siis 40-50 kraadi näkku õhku lastnud, et see ei päris palav on, aga eks me siin aklimatiseerume vaikselt ja siin samas on ka praegu oli päris palavat. Et ma arvan, et harjub ära ja eks Eestis noh, päris nii palav ei olnud, aga ikkagi oli vahepeal ka, et tuleb harjuda. Esimene treening on juba täna tehtud ja umbkaud oli ka 40 kraadi, et kuidas sellise kuumusega on treenida? No, kõigepealt ütleme, kurk läheb päris kiiresti kuivaks. Kui see on joosta ja õhku ahmida ja veel tahad näiteks infot väljakul edastada, et siis mingi hetk nagu läheb täiesti ära nagu ja nagu hapnikku ei tule nii palju peale võibolla kui siukse, ma ei tea, 20 graadis niiske ilmaga, et eks ta nagu ongi harjumist vajab ja noh, tuleb palju külma vett siis pähe kallata, et keha veidi külmem püsiks. Oleme sarnases kuumuses tegelikult see aasta juba mänginud, kui me Maltal esimeses eelringis olime ja isegi Eestis on olnud mitte küll 4 kraadi, aga 30+. Et kas need sellised kogemused varasemalt annavad ka midagi meile nüüd Küprosel juurde? Ma arvan küll, et esiteks ongi, et keha võibolla füüsiliselt on harjunud ja vaimselt tead ka paremini, kuidas ja illuhel keha võibolla käitub ja noh, võibolla ongi see füüsiline pool just, et no ongi hea, et Maltal saime nagu näha, et mis see nagu mängutempo ja kõik nagu on, et selle kuumusega ja kus võibolla tuleb nagu võibolla mingi tempo alla võtta võibolla rahulikumalt või kus juurde panna, et midagi on kindlasti annud, jah. Treenerid kindlasti on vastast juba mitmeid kordi analüüsinud, et kui palju sina ise juba vastastest tead? Meil on näidatud, jah, et täna eile on siis klippe näidatud vastasest ja eelkõige, no nii-öelda kõik kaitserünnak standardid. Millised mängijad ja neil siis on, millised mängijad? No individuaalselt ikkagi üsna meisterlikud, ma arvan, ja üsna heal tasemel. Noh, selles mõttes tegu on hea meeskonnaga. Meeldib palliga mängida. Ja võibolla, kuidas nüüd öelda, võibolla see meeskendlikkus ei ole võibolla nii tugev kui näiteks eelmisel vastasel, et võibolla sealt annab nagu nõelata. Aga ütleme, siin suurem analüüs on tehtud ja teeme veel. Tõid siia eelmise vastas mängu, et leegi vastu tegelikult mängisime head ja enesekindlalt jalgpalli. Kas meeskond võttis siis eelmisest nii-öelda vastasest selle enesekindluse kaasa ning mängijad usuvad, et võime kolmandas eelringis midagi head saavutada? Ma arvan küll, et see andis nagu usku juurde, et me suudame mängida ja me oleme võimelised selles tempos nagu püsima ja ka mänge ise kontrollima ja periooditi, et jah, see andiski meile usku enesekindlust, et sellest vastast jagu saada. Aitäh, palju edu! Aitäh!